Subscribe dan tekan loncengnya. Ondel-ondel gede banget. Mana? Ada lihat nggak? Yuk. Yuk. Kita lihat ya, Kak. Bye.